All aboard the Blue Horizon. Oh, oh. No, no paano teléfono. No paano teléfono. Uy, por favor, un mi teléfono, vayan a mi teléfono, compro y ya cuando voy a la casa me pongo a limpiar, lavar y colgar. Sí, trabajaba. Trabajaba así como ya mi mamá te dije que venía para acá. Beyond the blue horizon waits a beautiful day. Goodbye to things that bore me. Joy is waiting for me. I see a blue horizon. My life